O te fifia lava sa mola ua atunu pele au te toi o folofa mo whātalo whātu. I lau tāpua inga, ia ai mai se fo i o lau sila mai moa sa moai. Le nei fo i aso, ma le nei fo i te au liunga lua o le tātou pol kalame whai pēr. O papali i tampo ua ai le polango. E oi. O manatu sa moa, i le nei fo i tūla o le aso se i o tātou whale taltala. Toso le tātou whala se i awatu au mai. O tau finangalo mo tau langona o lau tāpua inga sa moai. Ia ai mai se ai o se motu ngā awha ma se manatu whatawa. O la au tau au auna nei o pali i malan pol kalame le tampo ua ai le polako. Ia. Sa moai le atunu pele ia o te tauia ina o whape atu. Afio mai ma tala mai ao. I le pa ia ma le mamalu o tātua tunu, ai mai se lava o wō mau mea mamai. Ia. E pa ia o Samoa o lo whapea o na rātou turi mata ia pēr, ma tau muni pēr. Ia i tūlanga e pei o na iai i al tāpol kalame whai pēr. I lea vai asa, ma lea vai asa o lau tō soi fuafalau, ia ai mai se fōi. O leo la tau mwhai o pali, ia ma le tātou sa ili ngā malo sa moai. Ia. I lau sa ili ngā manu, i le tino nei, i tūlanga ua lava, le poupouina o le soifua. Ia, i tutonu o ainga o nai alo ma whanau, ia, le kale sia pa ia le atua i so se whata whaitaulanga. Lo tō ngā lulu ai mo tātou pūnu no wai, ia ai mai se lava sa moai le tāpua inga. Na i tātou tua āma mātua o ainga i tutonu o tātou o tunu. Ia? Le tā mātongi a wā. Le tātou fo i ngā nuenga whai ma le tātou pito la au. O lo whapea o na ngafa i ailu tātou a tunu pele i so se tuo le laulang nei. Ia le atina ina o le tā mālo o Samoa. Ia? O le aso luas fuma le lua le nei, o le nei fo i masina mua o le tausanga lua, fe luas fuma le lua sa moai. Ia, i tūlanga i pei o nautou sila mai ai le mātanga o fie. O le tau i ātea nei tutonu o New Zealand, i aukila ni nei. Ia, ma eu le anga le lei o le tua, i le nei fo i tūlangi e pei o na papa o ai le pa ia ma le mamalu o le atua, e maisa le tātou pol kalame sa moai. Tūlanga lava o le tau, ia, ai mai se lafo i o le nei mai tau, ia, o lo solonga le leipea uka. Ia, lo whapena o na anga le leipea, ia, le atua Tutuliese, i le pa ia mani mamalu o Samoa i so se pitonu, pa so se i tū malo. I tūlanga i pei o na papa au ai ma lalta i ai Samoa i tutonu o New Zealand. Ia, ua lava, le sa ilinga malo ia male atunu ua whapena o na vea ainga lo na lua o le soi fuafalau o le Samoa ai mai se papari i la utoko. No manatu lea Samoa i au se talia a Amerika a atunu o le atu Europa ai mai se lava fo i o le atu Asia ia le vasa Pasifika a vea lo leo whata waa mātou te o wholofa ia ma whata alofa tuai i so se Samoa, ma so se pitonu, ma so se tafol kilope. O lo whapena o no utou maua mai ai, i al tātou pol kalame whai pēr. O mai oe malau sa ilinga malo. O mai oe Samoa lo wātunu pele. E i oe papali ili tampo ua ai le polango Samoa. O lo mau alunga pēr. Le aoina o le masina i lo utou soifua whalau. Le anga e talitonu pari i tampo ua ai le polango i le taita i tama, ma le taita i alofa. A le atua o sa pota i loutou soifua, ia ai mai se lava foi, le ola whata waa ole. Ia, mea lea, se afi o mai tala mai au, o le pai o le tātou se i mota nei, ia, se koso le ka whala, whaisi tātou whamutalanga, ia, i le aso tona ine ya ka ura so lua sumalua o Januari lua afe lua sumalgas ia ua fai wina fo ia ngā ruenga fai masani o leolanga
I tutono le nei atunu ua walava ia le atina ino ai ua maua avanoa. Ea e avatu ma au mai ai I lau whaafongaanga ma lau tāpua inga. Ia se la ngona ma se motu ngā afa. O la au tau au auta. Ea tā maua e sisila ai tūlanga I pei ona iei le la aunga whatampo ua ai le polango molona au tū. Ea ua panaku sa moa I le nei tu aso o le aspa ia ua mai e le tua I lau soifua ma uola whatawa. E ao ona tātou tū ala. E ao ona tātou fangu I le whainga malo. Ua tutofi e oe le Samoa mo tātou si lima iai I lana fionga I le tamaitai pālimia. Ia fia mena au mi mta afa e maise foi. E au wa o le whatuatua I le tua Samoa utasi. Tūlanga e pei ona whautali nai Ia se la ngona. O le tampo ua ai le polango I lau tāpua inga. Ia. Leu putau tino o se avea. Ia. Wa o manatu e whapena ona tui natu I le whafonga anga al tāwhainga malo Samoa. Awal tu ua le po. Awal tu ua e tupu. Maola. Aua. Ia. Awal tu ua le po ue pala. Awal tu ua le po ue puna whanau. Ia. O le taimi wa tatau I le whainga malo e filfilia. Masi ao I ai le pa ia. O le tātunu u Samoa. Wakakau o kukuli e se uma. Ia. Whaululunga o mtanga luenga o lo whapea. Ona o latou tūpea. Wale sasa I le tā whainga malo. Ia latou fuafuang whai. Ia matulanga I pei ona tofi ai I latou. O le awa te lenga na o se langona o papari I tampo ua ai le polango Samoa I lau tāpua inga malau mai moanga. I le nei foi tau li ungalua o le tā mafutaka. Ia. Mo le silfia Samoa I le uatu pele, ia, o le tā o le ono. Ia te au nei ni usila nei, ai meise fo I o le tātunu pele o Samoa. E whapena ona o ai le tātunu u I le vaenga tolu o pui puinga. Ma le saunga le mu o tūlanga I pei ona iai. Ia le COVID-19 fumalaifa. Ia. O le tālai le ono I tutono o le tātua tunu Samoa. Ia o le awha pēnā ona tāpuni ai. Au o nanga uma. I tūlanga I pei ona iai lo tātunu I le whanga solonga masani. Ono tūlanga ua le se fulu. Ia, I la tō ua maua I le COVID-19. Ai ua se fulu ma le lipa. O se whano noanga na o ta Paul Klame Samoa ma le ta au unanga I lau fonga. Ia. Le anga sa ta manatu ai au te ioe o lau tau fina ngalo lea. Sa le te tau ma le te tau lava. O no o le COVID-19 tutonu o si o tātunu. Ia. O leo putau tino Samoa a whaina o le ua se lau afe le whaitau a whai o le tātunu ui taimini ua o se asi o sio ma losi tūlanga o le whamaine ma o le upu tau tino na pari I tampo ua ai le polako ua manino lau tāpua inga ma lau whaafongfonga Samoa I anga le whamai ma le tūlanga I pei ona iai le atunu o nei o New Zealand, Ausitalia, Amerika, ma so se atunu tele o lalolani. E whaitau miliona. I la tau wa afia. I tutonu o le lalolani nei I atunu. O mo le lalolani. Ona o le mai a o le COVID-19 le ipa. Pa le puna whanau pea o lea whamai I tūlanga e pei ona iai nei. Ai tono lua tau sanga talua I le solonga file mu o tūlanga I pei ona iei tātunu ma le puipuinga Samoa na I ite lava le whatawa o la autou o bonga tūlanga I pei ona mai tau ai pea ma o tūlanga I pea ina ua tūlai mai I tā whainga malo whaise fuafuaka whaise tūlanga I pei ona iai la tau ai mai se la foi o leo o whapena
ona vea ma whaululunga, o le soifua maloloina o le tātu Samoa, mai le alo pali i lan whaantalanga i lau whaafongfonganga. Ia. O lea la ua sauni le tātu i tūmua, o le ono i sala whai, o ainga le tai, ma le bao fonti, ma so se mea i tonu o Samoa. Ina ia whapea o na lato iai le lockdown, i le whaasfu ma le walu i tūla. Ma i le ono le afiafi, o le aso le nei lua suma le lua. Ma sino i anuali lua afe lua suma le lua sa i o atu i le aso ngfua. O le vai aso le asau nei i tau le afiafi. Eo, o la au wha manatu i lau tāpua inga Samoa e tūlanga i pe o na iei le misela. Eo, tūlanga sa whapena o na aria e mai iei le misela ma afi ai ia na ialo ma whanau o tātu. O le ane mea sākula i mai lewa i tau. I lalo lava, o le taita i ngā le o lo o vea nei ma whaululunga o le soifua maloloina. O le tātu u le sunga i le lifo mai i a le ausa, tate nāsere. O le ane mea ntupu tātu misera. Na longo tu ila e pali tūlanga i pei ona iei na o le se fulu ma le fitu i la tau wa fia. O le alasa anga ma le tali atu ila epa i lea longo Samoa e malau tāpua inga o tu e whatepa iei o i le asole. Wiki. Na paule ngā le ngumela. Na paule nao le numela. Le ale mea nao iei mi sela Samoa. Opa ma le se lau ola, o alo ma whanau o Samoa na mau i tūlanga i pei o na iei le misela. Ili tani nei Samoa e olo o tātou tālia pea. Tūlanga i pei o na tualanga i le whainga malo o tātou filfilia le whātua i le atua Samoa o tasi is komisi e le atou te whaia le sa ililinga ma le suenga. Tūlanga i pei o na iei le misela na awhia i le atunu o Samoa. Ma mau wai le ola o na ialo ma whanau o tātou atu. E tī ngā, i nai mātua, e whaanoa noa, a inga. E o ia pari o lo, tala no atu leanga sa a fiai. Eo, i tūtino o le tāpo o le kalame sa moai, i lea vai tau i whainga le misa. Ma whanga sa au tū alanga i nisi o tātou whilo, inga sa moai ma o whamanat pea. Ina uari ai mai i le covitis fumalaiva i le lololangi ai mai se la foi o tūlanga o le puipuinga o le tātu. Ia ore. E mafua la tele la whamtalanga sa moai i tūlanga i pei ona iai i a leo lo vea ma whaululunga o le mtanga luenga o le soifua maloloina o le tātu ai mai se foi o leo lo vea ma whaululunga o le mtanga luenga le tamaitei pānia. Ia, i la tau nei o tō fia ma vea ma taitai whono o tūlanga o mata upu e pei ona iei le vaitau nei ma tūlanga e pei ona iei le ni o i tono le tātu. Ia, o la ngona e tari iei le whaafisili ma le whaasalalawina o tūlanga e pei ona iei le koviti sa tātou taita talo uma Samoa. Ina ia aua lava le yo ol nei fa mai fainga tai tonu o sio tatu atu lai ti la yo a wale soifua o nai tua ama matua o alo ma fa na usa la mele u tupu vai sa yo o leo o to fa fonga i tulanga lava pe ona ye feiro inga ale fa urunga tanga luenga lo soifua maloloina sa moai ai mai se foi o leo lo fa ulu i ai te mtanga luenga le tamaitei pārimia o leo lo avea mataitai fono o fa lave fa se in tūlanga i pei ona iai i le nei vai tau Samoa le aso lulu mse i mwai atu nei sa fa pena aso tofi ea nei se le mai tau o le ta u ona a sa au tala no ina le ta por kalame le aso tūlanga i pei ona latou whaalau ilo ai leo o atu o le whainga malanga mai Australia i Brisbane Australia anga i atu i Samoa
ma mawai i lātou e toa se fulu i tūlanga i pei ona ia i le COVID. Le nei ua manino le tai awa nafi, ma le aso le nei i tūlanga i pei ona iei si akina ua le toa se fulu ai ua whaupopo le isi to lima. E leo stama i ngumela sa moai. O le upu tau tino le nā pari, e leo stama i ngumela. Ai o le whafisili e papali i ia i la ua ia ai mai se lava o le whaululunga o le mtanga ruanga le soifua maloloina o le tātunu sa moai. Ai se ana utou i oe ina i tangata nei i malalanga atu i to tono o le tātou atu. O leo ua manino o tūlanga e pei ona iele sa i linga le kāpineta, ia ai mai se foi o whamtalanga ua o mai tāpol kalame sa moai. O i la tau sa whapena o na maua i tūlanga i pei o na iel COVID i teimi nei tono le tātung. Na malanga i la tau o na tūlanga o le wala aua le tua. Ni o la tau tangata po o ni mātua fo. Ai ale tapu male sa whapena o na whaafofonga i aile sa moa i tono au te aroa. Ma nisi fo i o le paia ma le mamalu le atu i tutonu a Amerika ma Australia ma so se atu o le lola. E le mawhai lava. O na utou malanga mai. I tūlanga o maliu ma nisi whaata singa a inga. E le mawhai o na o le puipuinga o le tātu. Se i vāgana ai te ngata anu ua Samoa ua tāle taimi e toi fo i ai Samoa. I lātou o e sa whaimalanga mai i ngā luenga whawai taimi. O ni si ngā se ngase. Ani mātua mai ua whapena na malanga mai atunu unei tūlanga o ngā se ma mai o le tino i sa ili ngā malos. O le Samoa auli uli. A o le ale mele o tupu i tūlanga i le malanga lea e pei ona au ta ua Samoa i lau wha O le fisilitele lena. O aina i o ina. O aina i e talia ina. Le whatala ula a tangata nei. Ia se sila Samoa i tūlanga e pei on tu i fisili ai. Ia taitai fono o whalavulave whafose i o le tātunu u. Le whetalainga ia ang fili sien neo. Ia e mai se foi. Le fionga ia le ausa tate na sewi lo soifua maloloina. Ina ua whailoa i malau tustala i le asolunu nuse i mawaiat. O aisa i o ina pe a whai o tangata nei ua mauti noa ua iai se whamai le COVID is fumarei. On tangata nei o tangata o toe foi mai o tangata anu o Samoa o toe foi mai i tūlanga i pei ona iai baenga na o whaam talatu Samoa. O le tali nei ale ausa sa tali ai. Tūlanga o i lātou nei e iei o lātou tūs whalau New Zealand. Peitai ane wa umona tūfo i ai tūlanga i pei ona iei le citizening tūs whalau o le tātou nu o Samoa. Se whaafonga Samoa i le whamtalanga. Na tā uai o tangata o toi fo i atu. E no nofo i Samoa. Ai ufi ai li tamai moa. A lea ua io. Na manatu ele iol tamai moa. Na manatu ele tangi se manu i tūlanga i pei ona iai. Ia le nā tia i fatua la vai Samoa e malau whaafonga tāpua i al mata upul ne. Lea la ua mautinoa tūlanga i pei ona iai la tau nei na afia. I le whama i o le COVID-19 fumaraiva i pei ona malanga tua i la tau. Ono le wala au pa i a le atua. O se maliu. O le fisili. E fia ni tupe. E fia ni tupe sa whapena. Ona tui nātu ia i la tau na i oe ina. Le malanga atu i la tau nei tutono le atu le o tūlai mai ai. Le pangatia o Samoa i le aso. Fien kupe. O le hale mea te leo o tū mai tū o le mea nei Samoa. O le fisiri nga. E aonga kako fisiri iai i le whaafonga fonga.
Ale tai o le tamalo le afionga le tamai tai pa mia. Ai mai se o le kapeneta. E hao na fai sa ilinga. E hao na su e manino le tūlanga o le unu fale atu. O i lātou nei, moni o Samoa. Ia, e moni o tātou uma o Samoa. Ai o puinga matapu masae pe ona au mai le amatanga. Le lava o o i le tele ma le ia ma le mamalu le atunu e le ngata i tono o le usila. Au se talia a Amerika mai si tu tele o lalani o papa au malalta i ailu tātou atu. Se ngai, se wha mole mole. E ho ia papali i nei el tala no atu. Whawhia na talo sanga i tūlanga i le fia o i Samoa. Ono tūlanga. O lo loto i fale ainga. Na usta ia le tapu. Ia, na usta ia le tapu. No lava i tangata o lo ainga. Ua wala au i aile atua. Tau mo fai ai na usta ia le tapu. Na o usta ia le sa. Ia. Ono lea. Ele a vifoa ue totas. Ele a vifoa i pelenga o ainga ua wala au i aile atua i tūlanga au wale lau tele o Samoa poto. Kele leo sile o tui lo mafau Samoa i lau tapu inga ua o manatu ai. Wha leo se langona. Ele te tau na no wha i ta whainga malo. Ele te tau na wha fifi le mulu tūlanga. E pe ona yeile mata upu Samoa i malau wha fonga tapu ai malau tapu inga. I tūlanga onga ua yeile tātu. Tūlanga e pe ona malanga tuai nei tangata. Ua manino Samoa malau wha fonga. I le sawa le tūlanga e pe ona iai le whamai tutonu o Australia ma o le upu tautino. O le makua i sawa. Ua o lava i le paia ma le mamalu o le tātua tunu o la o whapena on sa ili malo. A larta iai tutonu o Australia ua iai le tūlanga o le popole. Ono le matautia o le omi nofo popo oti tulau. Le vailusi e pe on saune. Tulau lau whafonga. Langa o le ingoa na le wau whaingoa i nei. Ia le sawa o le Omicron. O le omi ngofo popo o le a tuatu maliu. Ai o le siling la le tampa ua ai le polango ma lau tapu inga Samoa o te whesilingia. Le anga i ele matenga i ele i oenga. Kako masangi Samoa. Siau mea sia tif. Ti alofa mai. E fia la se mea tif nga maua i le vana. E fia. Ma si saonga. E whesiri iai. Ia i la ua nei o lo whapena o na tala noa mai. I le la polkalame ma le longo pui ali ina. O le pa ia ma le mamalu o le tātua tunu. I whala me lave whafosei ai mai se lava. Tu langa o le whamai o le kovitis ma le iwa Samoa. Da me ling alonsi. Na o manatu e o i aise whawhisiri e se tustala i le asole nei. Ina ua whapena on to iai nisi o whasalaunga i la tau nei. Le anga e ao na tuli no tanga wina tūlanga i pe o na whesiring iai. E se tasi o tamaitai tustala si nia alu tātunu i Samoa i le asolulu i la ua nei. Pe aisa ua mawhai e la tau nei pe a whai un tangata e seni i whafo. On malanga mai tutonu o Samoa. Larka inga mai. E fo la kusiksengi Samoa. Ala whawhepari re talanoa. Ala whawhea o e Samoa e whawhongfonga. Ma e tapua i mai ma e si lami o mai i tapol kalam. Kako u mai siksengi Samoa. Pe te sikseni tono New Zealand po o Australia po o whelapa. O oe lava o le siksengi Samoa. O se tau ane ai. O se so ngafa. E a inga i ai. O whesili i umane. Ua tutupu mai i le whata waa o la auto ua o manatu ai. Ave le ave ai. I le tawhainga malo ua tātu tofi. Le anga ea. E onga le mta upu.
O lo tātou tālia tūlanga I pe ona au mai ai el whātuatua I le atua sa mo o tasi. Mai lava I lana na tau e tūlai mai whaile komise sa iliam su e su eina. Tūlanga I pe ona iai le misela. Ia lea ua kakawa kufo I maringei pom. Ia. Lea fo ua luakum. Pala nei fo I malai e tonu le tātunu ul kovitis po malaiva. E ui sa moa I lau tāpua inga malau whaafongfong anga. O lo o manino le au mai I la ua nei e le o whapena. O na iei se whapolenga I tūlanga o le soifua I la tōu wāwhia. Ai o le awhia o le awhia. Ia. O le awhia o le awhia. Tūlanga fōi. O le tuina ai o le whaatanganga I la tōu e malanga atu. Le ai e te le le whaafisili sa moa I lau tāpua inga malau whaafongfong. Te le whaafisili. Ia. Te le whaafisili. E toi au mai se whaato I senga muri ane I lau whaafongfonga tāpua I sa moai. O le hae le au ngā. O le whaafealoa I ma le whaatapu ia. E toi mono mai ai se whaalalo longa I lau whaafongfonga anga ma lau tāpua inga. Ai ua tau lau o le mana. Ua tau nuu le mana o ngā sa whawhau iai. Sa whawhau iai. Tulanga na sa moa I lau whawhawhawhawha anga I pe ona iai. Le COVID is fumalaiva mal tau nuu atu. I lau whanua o le atu nuu e pele ia te o e pele ia pali. Ia, ua mafu ai ona iai le whai unga. I lana fionga le tamaitei pali mia mal kapineta. Ka loka uma papui pui o Samoa I tūlanga o wheo inga o whataunga maso se mea. Wa o lava le tāpua inga I le atua I le aso atai au. Ka loka uma. Se o ailan kautia. O tautia o mea ua whai le whai unga le tangata E tōtas. Ua mafu ai. Ona a fia Samoa poto poto. Wa a fia ai Samoa poto poto. E iai isi o matanga luenga ale malo e pe lava ona umai le taitai fono le whātutua I le atua sa mo o tasi o lo whapena ona eli Europea I tutonu o ngā luenga ale malo. Ua manino foi tūlanga e pe ona iai ia le toe waweae o nisi o whalapitonga ale tātunu. Ua latu le usta I ai tūlanga e pe ona umai ai le aweai. Ale kapineta I lana fionga le tamaitai pālimia ma minista. I tūlanga o aso malolo. Ua whaatūlanga ina le tā whainga malo. Ina ia maua I ai le malolonga. A tangata whainga luenga o Samoa. Hao le alimengu. Ele I popole I ai la tōne. Whai mai ua whai lava le whilwhilinga. Al komiti whaafoe matulanga o e o lo pūlea. I ia foe matanga luenga mga luenga le tamalo. Le ai. E rei e mākou ke leu skai aku I lau tau whaatonunga fia me ma le ainga kapineta. Ia, mākou ke leu, wā leu kusao. Mātou te leu stai aku. Wa iai, ia vaenga matulanga e whaatatatia I ai ngā luenga le mtanga luenga papala. O ai uto. Kora fsilol ngā mumu. Oi auto. E sia ua auto leo sta I ai o tō whinga Samoa. Na mafu ai on tūlai mai le fionga li sa on whapito. Le fionga li tamaitai pālimia e vem pālimia o Samoa. Ko whinga ai. Ko whinga Samoa poto poto. Tō whinga le atu. Ai ua leo sita I eli tangata. Nā luatu I tō whinga le tangata I tō tasi tomu. Ma vea ma pulsili, ia ma whaululunga o se mtanga luenga. Puleu skai e. O I tū ia Samoa e ua manatu ai I tā polkla me au o na ave le whono, ave le aveai. Le whaafonga anga le tā whainga malo. Le whātua I le atua Samoa utasi I lana fionga le tamaitai pālimia. Se awa kou ki kuua. Awa tau ua le po ua whaaola pea. Awal tua e leanga a ola matupu e papala e mātanga. Eoi, a o na puna whanau tūlanga e pe ona iei le po le nei lau whawhongfonga sa moa e kulou. Eoi,
E onga me tule mai. Aran meu kong fai. Kukoli. Pakekea. Leanga wale usta ia. Anga ia sa ililinga msusu. Ya. Nau falongo sa moae. Il fatal noanga. Atrainga ia pelau di lan polklame. Le iti. Ai mai se foi. Ola fionga ile li minsta. La fionga ile fa muina. Tofa ia le atinu Wayne Ford. Ile tae o le aso le nei tulanga i pei ona fisiling iai. Ia se langona fo i o le minsta a nga i lava le mta upo e pei ona utala no aku ai sa moai. Whaafitai i le tali manino e pei ona ta ua masasa ia i le fionga i le li minsta o le mta upo e tu ina atu. Sono langona i tutonu o le kapeneta se ilo i le tulanga o i la tu nei. Tu sa pe fiel tu pe to tongi ia i lato i vaenga tu to o lato fiangainga i tulanga i pe ona vea i lato mo polisili ai kokong ai sili ona fa malolo oi a fai ele ustai a fai un tangata ele fa longo il tabai tai palmia ma auto o fionga i ali minsta le kapeneta Samoa ai fa mai kokong i fa uma i kupe ala tunu o tupe Samoa atoa au le wai lua ngi le uska e fai ngo fi alta o le kuri o le fa malo lolo e le me o la tau kongi fua in tulanga o fianga inga pe to fia tau sanga o tutoi ia ila kongi ma o le manatu tu sa o na pali i tampo ua ai le polako ya oi la to nei wale usta ia ai ia le whainga malona tutofi e sa mo poto. E le te tau lava. I le whātuatua i le tua sa mo utasi malona taita. Le awhionga le tamai tai pānmia o le malo tuto o tasi o Samoa. Ai mai se le ainga kapeneta o na wha ma i ai o tau finangalo mo tau langona i tu alanga Samoa. Pela mona o ta ua i tele o taimi o tātou maftanga sa moai. O lau tāpua inga e mamana to e mamala. Ea, o lau tāpua inga la nasa moai o e lo uatunu ue pele. Lo whapena o na tātou tāpua ia, o tātou whāno no manu. Tūlanga e pe o na iei tūlai mai o le whainga malo e tutofi ina ia whapea o na sao mauri. Ia ngāru e ngawhai ala tā whainga malo a wale soifua lau tele o Samoa. Ia o soifua manuia, soifua whiwhia. Ia iai le filem. Ai wane. E leo skama i ku i le mea ua paku ngei. E le wari ia. Le whaululunga o le soifua maloloi. Ai mai se fo i ole o lo tū. I au tafa o lana fionga le tamaita i pāre mia. Le whaululunga o lana matanga tueka. E le skama i kui. Ya. Ua kau le kaha. Ma ole upu tau tino lea. A fai ole u manino tūlanga i pe ona. Se fulu lima. I la tau a fia. O le fisiri. Ko fia ngangi. Ko fia kaya. E le fai ngō fie le vave o le sao o le whama ilme. Tūlanga i pe ona mori mautuai. Whaafitai il nei atu pui nga fōi. Nalana fionga le tamaita i pāmia le nei tu umale. Whainga malo. I so se taimi e oso wha ia ai. Le soifua ma le ola o tangata o lo a vea ni usila mo lato a inga manu mātunu. Vave i o le papai. Ia. Lo wha pena fo i taun whainga Australia lato. Ia mai se atu ki tele laulang. Le anga ua le whai kaukasi pe whai kauspulu lima i lato e a fia i le aso. Ai ua whaita wafe mafi. Le soifua ma le ola o tangata e a fia i le aso ma le aso. Ono le matautia o vai lusi o le COVID-19 sumaleipa. O le mele sa moa i lau whaafongfong mai a whaifo i ua. Sisi i le tai i tūlanga o se langona mori al tampo ua ai le polango i lau whaafongfonga. E le taunga malie i a tia umalau tāpua i.
ai o te io e whapena, lau tāpua inga mamana Samoa. O lo tātou whai pēa, le whai wala tātou sa ili malo, i atunu i whawhau mō tātou ai tau male. Ai o lo tātou pūnu nou mwhano, no manu i le tua o sāpaota, ia marutia o lo tātou atu. Ia, ai le ngaluanga whai, man ngaluanga tatalo i le ao, ma le pō, ma le ao, le ainga sa le viso, se whata whai taulanga. To tonu o Samoa, ma whawhau mai o Samoa. Tātou te le fisilingia, le ngaluanga mamana le atua ua awala mai, i ana au na tofi. Ina ia whapea, ona iai pea le file mu isi o tātou atu. Na soi fua mai ai, ma o wala mai ai. Ia. E ele i hoenga mal talitununga le tāpol klame Samoa, ma lau whawhungfunga anga le vaias fui tūlanga i tono le maut whono le tātou. Ia ai mai se fōi, ia le whontanga le tāpāle mene. O le ao inga manga i lau whawhonga ma le tātou whalongo. Ia. Le anga ua manino i tūlanga i le titilo atua pari i tampa ua ai le polango o le asolua o le vas fōu pe a whai e toi whaolu tia i le maota. Ma le malai tia whau ia sui a whai pule uma o le atu. Ona tali lo lea o le komiti o kupe. Ia, tūlanga i pei ona iai. Ia le tala whaupopo le tupe o lo whanga solo pe i teimili me. A mai alna, e ao no tō whaafonga mō tātou whalongolong. I tūlanga lava le mta upu, i tūla whono. Le ese senga o tūla whono na pāsia i tutolu le mauta whono o Samoa, o malan whono usu. Ese ngai kula whongo ian tu inatu. Ma saini ai, e a ao, o le ao le malo Samoa, lea ua mkua whaafaina kai. Ua whaafaina tai tūlanga uma. Tūlanga i tutonu o le tātu, ai mesela. Ia. O le whamsnonga, o whanua maswafa. Samoa le tātu pele, o la tātou e upu muli e tātou te tuu musuai. I lana fionga le tamai te pāri mia. Le ai ngā kāpeneta ma le au waa o le whātua i le tua Samoa utasi o le whainga malona e tutofi Samoa ua whaamanuia i le tua. Aua tau te no wha. Ia. Aua lava. De i whai le mu. Whai marie la autou sāvalinga ma la autou ālunga. E ao na autou tūla i mai li tūlanga tai e sili ona moni le toa le alofa. De anga o lo tāpua i autou whaiva e Samoa ma matamata. E tusa ma autou saunanga ma la fonga. Ile amatanga na lai ona sisia au. O le tolu suma le tasi o i tu malo. Ma Samoa atoa. O maia. O mai. O mai a vea autou matai o le atu. Ia. O mai a vea autou matai o Samoa. E ao ona whaia se sa ili linga manino. Se suenga. I tūlanga e pei ona taunu wai i la tau nei tutonu alo tātou atu wā a fiai i le whamai o le COVID-19 fumariwa. E ao na matua i sa ili lei tūlanga po aina i oina masua a sainia tūlanga o le avatuina o i la tau nei o tangata Samoa ai o lo avea ma tangata anu o ni usila ia po ausita ia po. Ia. Ai sea ua lai ono utou official tangata e tōtas. Ai whaangalo le tāpua inga ma le tau mawhai atu. O le fia se lau afe. O le paia ma le mamalu o Samoa sa talo sangai. I le fia malanga atu i tutonu o Samoa. Tā whainga malo e au ona whai se suenga. Ma o le upu tau tino na a pali i tampo ua ai le pola. E fia se tupe na popo ai i la tome. E fia. Wao ngai mea uma Samoa e malau whawhongwhonganga. Ia. A whai o se tau i ai. Ai o le tupe ale aunga o mea uma. O loo mātou tālia tūlanga e pei ona umai le ana tau al whatutua i le atua Samoa utasi.
il komisi la tau te sua ina le misela po fea u fai iai. Po fea u fai iai. Te talo atu. Le tampo ua ai le polango ma le pa ia o Samoa o lo whapena o na mātou iai tutonu o lo mātou. Au ainga. Whapa ua ai mātou te le polango. O fea ua fai iai. O mātou mwhia mana umia se tari. Mele Samoa le ua atunu pele. Ia tawia ino au whape atu I lau tāpua inga. E lava ino tau finangalo mo so ulangona. E fisilingi ai nei tūlanga I pe ona uta ua ma utala no ina I lau whawhongfonga anga Samoa lo ua atunu upele. Ai au lava on tātou tau whai te talo. Ea, tātou te talo I le atua o Sapota. Alofa mai feso soni mai. Tūlanga pe ona eisi o tātou pele o Samoa. Ea. Ianga leile atua mwhamanuia I lau fionga le tumaitei pānia. O Samoa, na inga kāpeneta mare au waa. O le whātua tua I le atua Samoa utas. Whamanuia I sui malu uma o le maotofono o Samoa. Ea. Ai a Samoa poto. Mai lava I mangu tele se o lava I se upito I titi o la utinifu. Tutonu mawhafo o Samoa. Ia le whamanuianga le atua. Whamanuia le atua. Whamanuia le atua I au na pa ia le ainga sa le di. Ia utupupu ina pea o tau fonga ua. Le fonga ina o le finangalo pa ia o le atua I le fonga ma le whalongolo. Ina ia whapea o no tino tau I le fatu. Le finangalo pa ia o le atua. E tau te launga ina. Samoa I whafo mai, I so se atunu, whamanuia le atua I lo tau pa ia ma lo tau ma. Whawhitai tele le langolong mai. I lo tātou pōra kalama. Ai o la au tau au ona le nei. O papali I fio I waa, ta au la mo le lua. Le tampa ua ai le pōlango. Ma le pōra kalame, au te longolongo pui ali inai. Le pa ia ma le mamalu o e Samoa. O te alofa tele mo o e Samoa lo watu pere. Ai mai tani nei, ta wia ino uwhapeane, soi fua ma ia manuia. Lau tāpua inga Samoa, ai te kawhi loa I ngawa yaso. Ono Yesu, amene.